reaktornya nggak karu-karuan. Teriak-teriaknya. Ini cuman gara-gara batuk om, dadanya jebol. Iya. Batuk tapi sampai dadanya jebol. Saking seringnya batuk, parahnya batuk. Iya. Udah diobatin. Udah ke dokter. Kemana-mana. Ini emang batuk itu cocokan sih obat ya. Susah-susah gampang. Santai lu. Ekspresinya aja. Ntar kan judulnya auto teriak. Ntar bikin teriaknya Itu ntar. kan masih kalah sama Gope ya. Gope teriak kayak Mbak, cuman ngelawak dia mah. Mbak, Hah? ini pasien satu lagi udah tidur ini. Hah? Ada kecapean. Ada roto, ada roto. Ada roto. Ah, dia nggak kuat sih mah. Nggak kuat. Subscribe YouTubeku mas. Rangguaran. Di HP-nya. Iya HP ini. Coba cek. Ada orang. Mau nonton apa yang di orang. Anak sing wong bumbung mas botak. Teriak-teriak nggak kira-kira. Tuh, Rut. Mulai Rut. Kan bagus ekspresinya kan. Walaupun nggak teriak tapi kan bagus ekspresi wajah. Awas giginya copot itu. Pegang dua-duanya. Ya. Minum Rut. Yang dulu kalau begitu walaupun panas dingin jadi kemeringat. Ah. Nah gitu kan malah enak. Kopi. Ini lebih sakit dari yang kanan. Ini lebih sakit dari yang ini. Yang penting sembuh. Iya. Nah, Kamu harus bilang baru dilepas. kan biar darahnya ngalir ke situ. Ada. Jemburnya anginnya kencang banget. Punya sakit om. Udah berapa kali? Kaki ini masih om ya? 4 kali. Udah pecah. Kan tahu suruh jos. Iya harus. Cuman sekarang kalau gatel jangan Iya, digaruk. enggak digaruk. Masalahnya gatel diginiin Iya. aja. Pakai ini kalau nggak pakai ini. Iya. Masalahnya darah kamu kan darah dingin. Iya. Kalau gatel Iya. pasti luka. Iya. Nah, darahnya dingin banget, kayak darah ular. Apa ada keturunan ular? Amin kok. Penyakit cepat nempel. Darahnya dingin banget mas. Bisa nggak? Nggak ada hangat. Kan darah hangat ya? Darah orang kan biasanya Iya, hangat. ini dingin banget darahnya. Minum dulu kayak gitu kan. Sila. Kamu baca dulu. Belajar kemana itu? Bener matanya. Ini bengkak om.
Udah teriak. Kamu sengaja suruh kencang dulu baru dia lepas. Aduh, sana. Kamu pegang lukanya di sini. Pakai tangan kanan. Pakai tangan kiri. Blessingnya apa? Kalau saya bilang tekan ya. Tekan. Jejer rumah kamu dan sini jejer. Yang di sini bapaknya. Udah.